Dwi am ddarllen y darn yma o benod 3, Nelan a Bo. Aeth I geg yn sych pan sylweddolaf nad oedd gwyddau ar ôl i'w prynu. Fe cai hi pan ai adref. Roedd ei fam wedi bod yn hel I ffres ers blwyddyn. Trodd I ffwrdd yn ddigalon. Cysidrodd fynd I foddi hyn yn nŵr budur yr abar, ond yr eiliad honno ac yntau'n anobeithio, daliwyd ei lygaid gan fflach o rywbeth purwyn yn sgleinio lle'r ildiau'r maes i'r llyfr. Safodd yn stond. Yno'n sefyll roedd yr ŵydd fach glysau rioed, a honno'n syllu'n sydd tuag ato. Ei fflu gwyn fel eira, ei ffug yn lliw machlud haul, a'i llygaid fel môr ar ddiwrnod heulog. Yr un glas yn union a llygaid o Nora.